Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 28 kam mai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. NSCN-IM ne anui Naga kedei gu piepaî Naga National Flag lam ge pelam rangchi chiak kai ze Naga kedei gu piepaî ze anui Naga political identity pelui kanchetbe perimba pelui gene ranglia gabe piepaî ze hedeudam ze wangchang ra kampaube ne madau du pheuzat lak lei ze sa lei. NSCN-IM gu pekeu nsangne leisi kuakliapatbe leisi The Nagalim Voice ge NSCN-IM ne sa ze National Socialist Council of Nagaland Isak Muivah hangge anui Naga kedei gu piepaî Naga National Flag ze peram pezat sie gu piepaî cultural tew ra Government of India ne rangliang ze rang ze bambe madau du pheuzat bam ra nnum ga mak lei ze danai kepeikeu zie 26 bamai ge Nagalim Voice ge raw gai de lei. Marasam pau gaime ne sa ze anui Naga issue solution nalangbe ntunruibe chuna rehei changbe ngaulak ze kanchie ze bambe NSCN-IM ne anui Naga kedei gu piepaî Naga National Flag nai Naga kedei gu hingdie leisi kuak Naga Constitution anui Naga hezatme hangge tewcham gai ra kie kanchi ze kie ze bambe chuna riâ changbe aipau agenda kena heki ra pungpat kaibe Government of India ne pheu gai lak ze bam ri de lei ze sa lei. NSCN-IM ne sa ze kepaîkeu zie 3 tingkum 2015 ge Framework Agreement Naga kedei NSCN-IM ne neu ze bambe peipat ra nrang gai ze hesui nsam ge pe tatew NSCN-IM nai Government of India sign tew gai de lei. Chige India kedei gu Prime Minister Narendra Modi ne India kedei gu body peime ramme tew gai zat makbe tatew tew gai ze peram pezatme gu body peime leime du kuherua gai ze pa ne South East Asia kedei ge namba kiangna India kedei gu sorkari sipaime du kanggi ze bambe bau longest running insurgency movement ne kie ze bambe peipat ku lei zaine loi gai gu lei ze haimena tage samria tew gai de lei ze sa lei. Zai chuna riâ changbe anui Naga hezatme India kedei gu Prime Minister Narendra Modi ne Framework Agreement ge anui Naga kedei peipat ze tew ntunrui gu lei ze pe samrang gai nibe tatew fu gai gu meibe haimena ne pie ze la lei ze NSCN-IM ne Nagalim Voice ge raw gai de lei. Tingkum 1988 kum ge mpui himdi ge kerak serak ze hetu pepe case, road rage case ge kemaube tâtew gaibe peu nai keraibe ting ge Punjab Congress Chief tew gaibe peu pe zi ne Navjot Singh Sidhu ne Patiala Central Jail kebangki ge rausui gu tatew tew gu lei ze sa lei. Navjot Singh Sidhu du Patiala Central Jail ge rausui gu tatew tew ra hekeu zie 3 ketei gu lei chige hetuki ne samhepe gebe leisi zai kebangki gu leisi ramme leisi kuak ge kaiherua rabe tak ramme ketei gai gu lei ze sa lei. Patiala Central Jail kebangki ge teitatew ra belam raw gaibe leisi luigum ze Sidhu hangge tingnamipui 90 riâ hang â kechârangkâng pei mak ku lei kane Sidhu ne tingnamipui 90 chang lube chang tingnamipui nsangne Sidhu hangge kebangki ge mâ tâtew gaibe mi kechârangkâng kang 4 zai rangkâng kang 90 gene peichu gu lei ze sa lei. Zai Sidhu ne tingnamipui nsangne kebangki gu rausui tew ze rangkâng hipebe pe gu bank account ge rangkâng lang gai gu lei zai Navjot Singh Sidhu ne kebangki lungge saibe kedi ketieme gum ze mâ tâtew gu lei ze kebangki ge kahereime dui ne sa lei. Patiala Central Jail kebangki kahereime dui ne marasam pau gai ze Sidhu ze pechu bang gaibe ki gene hela tatpat ra pheu mak ku lei ze sa lei zai Sidhu ne kebangki gu rausui tâtew su rabe hi ze tingchu kunta 9 gene tingna changbe tew gu lei zai tinggi kunta 3 gene tinggi kunta 5 changbe kebangki gu rausui tâtew gu lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei cricket nthabe gene politics gu kaibe peu Navjot Singh Sidhu du Supreme Court of India, India kedei gu tuki hulang dilangbe ne tingkum 1 hang bang ra hang tetibe tenik kakepeikeu hezie 29 mai ge da tingkum 1988 kum ge hemau hema tew gaibe ziegene kebangki ge bang ra hang samhepat kai de lei. India kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi ne zinai kepeikeu hezie 27 rimai ge India kedei ge dilangbe Drone Festival, limbegri poine drone ngi, Bharat Drone Mahotsav tingkum 2022 Pragati Maidan, New Delhi gene lepat kai de lei. Aipau tariam ge Prime Minister Narendra Modi ne helu tâtew ze bamme ne aipau limbegri poine drone kakerei ze bamme nai hedau ze helu tâtewme nai kekechumpau kansam gai ze limbegri poine drone kakerei rabe tak tewlia gabe helu tâtewme nai pi nsam gai de lei. Zaine limbegri poine drone kateleube tak ramme tewlia gabe Drone Exhibition Centre ge drone teleuchime nai kekechumpau gai ze Prime Minister Narendra Modi ne limbegri poine drone kakereichime hangge rangchi gabe leisi certificate mina 150 hang peipat kai de lei. Bharat Drone Mahotsav tingkum 2022 aipau limbe gri poine drone ngi ge Prime Minister Narendra Modi ne sa ze dichu ngkeuchube ze anui ne pehî peting sai sui ze kaheleibe gene pat lei ze sa lei. Prime Minister Narendra Modi ne sa ze aipau technology ramme ne anui lung hang rai rabe ge mâ pelane ngau gaibe bam gu lei zai anui ne a gumbe technology ramme ze anui taige teilung ze India kedei dichu ntochu benai karchibe ntochu ze bam ra hangge tew ra de lei ze Prime Minister Narendra Modi ne sa lei. India kedei gu Prime Minister Narendra Modi ne drone technology gu pethâu dibe ramme ranglia gai ze limbe gri poine drone ze sipaime hangge hereitewbe ting ge teilung gai dau bui lei zai disaster management muilungmuibe tedeu ge aipau limbe gri poine ne kahereube patbe bam ramme katimchak ze nga gai ze helu tâtewme zai kere helu ge heleilingbe agriculture zai mabam ngau yibe bam ramme piro tatbe tourism zai mami ramme pi ra teleube film zaine entertainment hesangme je ngau yi ra zai teilum gaibe mpui ramme limbe gri poine drone ne mâ pelane teilung gai ra misongga la lei ze sa lei. Zinai kepeikeu zie 27 rimai ge Turtuk sector Ladakh ge Indian Army sipai gu geri tebeitewtat kanrui gene Shyok ngeuki ge ngaikeu ze Indian sipaime mina hangchuna chai di lei zai mina hang 17 kahezam lei ze army official ne sa lei. Marasam paume ne sa ze Indian Army gu geri accident rocket ne suipat pehî ze zinai tingchu kunta 9 ning gene lei ze army official ne sa lei zai army official ne sa ze India sipaime mina hang 26 Patapur transit camp gene kedabe sub sector Hanif location peime tebeitewtat katat kanrui hi gene geri rocket ne suipat ze Shyok ngeukime ngaikeu di lei ze sa lei. Army official ne sa ze sipaime kahezamme leine du 403 Field Hospital Patapur ge pungwang gai de lei kane sipaime mina hang 19me kahezam misang ze Chandimandir, Panchkula District, Haryana ge pung gai rai de lei ze sa lei. Namai lut ge Assam kedei pebâm kecham kecham bam ge tingnai siabe ziegene mpuiki siakam di ze hechai tewdau lak bam ziegene Assam ram hangrum ga du Indian Air Force, IAF ne ration zai relief kenet ramme pungwang gai de lei. Marasam pau gaime ne sa ze aize area gu asaibe Noha Daime, Member of Autonomous Council ne District Administration benai Disaster Management milungmuibe tedeu ge katimchak ze rezie time bau du mpau gai lu ze pungwang gai de lei ze kacheu lei. Indian Air Force, IAF ne limbe geri gene hangrum area hangge relief kenet ramme pungwang gaibe ze hebi bag 72, dal bag 33 zai hereuchi bag 20 zai aipau ration ze hangrum longria ge bam leine hangge pungwang gai de lei ze kacheu lei. Zeme Children Ministry mbia gene anui Zeme Assam, Manipur nai Nagaland ge bam leine hangge mesuibe sam peichi gai ze la lei. Zeme Children Ministry ne henai kum tingkum 2022 ge du online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelitbe bam rai gu lei ze haimena dage rangba gai de lei. Pie mak ze online gene ka'nchibe Bible kiahelitbe bam rabe ze categories kena hangge bam gu lei. Categories kat ne henapoine tingkum 5 gene chu ze tingkum 12 riâ changbe aipau categories ne pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelit rabe sam ze Galatiame perok 6 pedum 1 gene chu ze pedum 10 changbe kiahelit gu lei. Zai categories kena ne hename tingkum 13 gene chu ze tingkum 18 changbe hangge ka'nchibe Bible kiahelit rabe sam ze Keraibe Thessalonikiame perok 4 gu pedum 1 gene chu ze pedum 18 changbe kiahelitbe bam gu lei. Zai chugumme aipau competition online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelit kaineme leine â nang zi, nang peu zi, nang ram zi, zai nang lungbe state zi, zai ne nang gu contact number langwang gai ra de lei. Zai ka'nchibe Bible pie mak ze kiahelit kabe gu video Zeme Children Ministry tage langwang gai rabe ze kepaîkeu zie 1 gene chu ze kepaîkeu zie 3 lungge langwang kam gai ra de lei zai kepaîkeu zie 14 anui Naga Independent Day mai dezai online gene Zeme let ge pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelitbe gu result media ramme tage rangba gai rai gu lei ze Zeme Children Ministry ne sa lei. Online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelitbe gu hetu tewchilangbe hetu first prize rangkâng 2000, zai pakenabe tewchibe hetu rangkâng 1500, zai pakechumbe tewchibe hetu rangkâng 1000 pei gu lei zai ne duilume dui gu hetu hi ze penui puipeu gu account ge lang gai gu lei ze Zeme Children Ministry ne sa lei. Zai chugumme aipau online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelit rabe tedeu ge pelam chîmi gai neime aipau contact numbers pe peireige bambe ge helam gai dau bui de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.